täna külas meil Maria Tauts. Hei, hei! Alustame kõigult maa pealt. Kerge soojendus. Jah. Ühel jalal tasakaal ja silmad kinni. Kui sa tunned, et mingil määral saad sellega hakkama, nii. Proovime saada jalaga liikuma. Vaata kõrge siia. Jalg tagant nii kaugele kui saad ja vastas suunas tõste. Hästi! Ja viimaseks katsetame põlve peal tasakaalu. No. Ja siis me juba jõuame liini peale. Päriselt? Okei, okay, no. Lähme teeme ära.